نقولوا بلي رانا satisfaits malgré peut-être le résultat ولا ماشي. حنا premier lieu ما حوسناش على résultat، on cherchait برك l'état physique تاع les joueurs. Je pense par rapport l'adversaire وين عنده مده من اللي بداو par rapport لينا، حنا pour une semaine de préparation jouer notre premier match, un rendement pareil، نقدروا نقولوا بلي on est satisfait. ان شاء الله plus tard ça sera mieux avec la continuité تاع la préparation ان شاء الله. Les joueurs كانوا شغل après كانوا dépassaw les 30 minutes، شغل كانوا تقال شويه، mais الحمد لله bon c'est pour une semaine de préparation.